Şu günlerde niçin bir türlü iyileşemiyoruz? Grip tamam çok salgın halinde devam etmekte ama öksürüklerimiz de bir türlü geçmemekte. Bunu şöyle bir mantık çizgisi oluşturabiliriz. Siz gribi kaptığınızda, grip vücudunuzda belli bölgelerde tahribat yapmakta, klinik bulgular olarak halsizlik, ateş, öksürük, kırgınlık gibi bulgular oluşturmakta. Ancak 5-6 gün içerisinde bu grip bulguları giderek azalmakta, bizim halsizliğimiz geçmekte, iştahımız belli bir oranda toparlamakta, kendimizi iyi hissetmemize rağmen öksürüğümüz bir türlü geçmemekte. Balgam şeklinde, tahriş şeklinde öksürüklerimiz oluşmakta. Şimdi bunu şöyle düşünmeliyiz. Biz grip olduğumuzda gribi meydana gelen bir deprem gibi düşünebilirsiniz. Deprem olduğu zaman artçı sarsıntıları nasıl ki birkaç gün sürmekte ise grip olduğunuzda da grip esnasında halsizlik, kırgınlık, ateş gibi bulgular 5-6 gün sürmekte. Ama akciğerlerde oluşan tahribatsa aynen depremin binaları yıkması şeklinde gibi düşünmek lazım. Binanın enkazının kalkması daha uzun sürmekte. O tahribat daha uzun sürmekte. Şunu demek istiyorum. Sizin gribiniz geçmesine rağmen bina tahribatları devam ettiği gibi akciğerinizde oluşan tahribat da grip ya da diğer virüslerin yaptığı tahribat da devam ettiği için öksürükleriniz 2 hafta, 3 hafta, 4 haftayı uzamakta. Çünkü akciğer solunum yollarının içerisindeki tahribat yüzünden o boşluğa dökülen hücreler ya da balgam gibi oluşumlar sizde kuru kuru öksürük oluşturmakta, özellikle nefes borunuzun üst kısmında tahrip yapmakta, bu nedenle öksürükleriniz sürmekte. Özetle gribiniz geçmiş olsa da, yani deprem bitmiş olsa da binalardaki tahribat gibi akciğerlerinizdeki tahribat hemen geçmediği için o toparlanması, o enkazın ortadan kalkması süre aldığı için uzun sürmekte. Bu nedenle sizin sadece kullanacağınız grip ilaçları olayı düzeltemez. Bunun yanında doktorunuz size mutlaka o akciğerlerinizdeki oluşan bronşit benzeri öksürük ya da kurup benzeri öksürüğü özellikle alerjik bünyelerde daha fazla görmekteyiz. Bunlara ayrıca farklı bir tedavi de verilmesi gerekmektedir. Tedaviyi bu şekilde düzenleyerek ancak sonuç alabiliriz.